Laiza TV buga shiga lamang kaw na hkap jau la ga ai. July shata 17 ya, lamu kap shata jahtum ja, shata si masum ya shana na buga shiga ni hpe ngai Lang Yaw Yung kawn hti shana tang madun sa wa sana re. Sinna ginwang ginjaw kata shanu nga ai mare kahtawng ni hte hpaji jawng, Mashpan jawng hte ni nawn ai Jamaw, Jahtu Dabang ginra hkan du hkra ladaw hta hkan nna, byin chye ai hkali ana, tukwi ana, makawp maga si gawn lajang ya ai lam ni nga ai hpe chye lu ai re. Sinna ginwang ginjaw hkamja dap ni kawn woi awn ai rai nna, si sara sara num ni hte hkali ana makawp maga lu na matu, hkali jep si gawn lajang ya ai lam re hte, mung mare masha ni mung hkamja zet let nna, magam bungli galaw hkawm sa hkawm wa galaw ai lam ni hta awng dang wa lu na matu, shinggyim masha gaw hkamja lam ahkyak dik re ai nga nna, lin nga ai salang ni tsun dan ai kaw na chye lu ai re. Ya aten du hkra ladaw galai shai ai aten re majaw, mung shawa ni machyi makaw law wa ai sha n-ga, ma kaji ni mung tukwi kan mase ai ana ni byin law wa ai majaw, tau nau makawp maga lu na matu, hkali ana jep si gawn lajang ai lam ni galaw ai re lam matut chye lu ai re. Ya na zawn du hkra ladaw hkali ana, tukwi ana jep si gawn lajang ai lam hpe, mare kahtawng ni nawn ai hkan dingyang lu galaw hkra, galaw sa wa na masing ni mung nga ai hpe sinna shi shiga jaw da ai re. Indoji ginra kata majan byin wa ai majaw, majan byin ai shara hte ni kahtep ai ginra masha ni gaw, hpyen koi yen hkawm nga ra ai lam ginra masha ni tsun dan wa ai kaw na chye lu ai re. Ndai hpyen yen mung mare masha ni gaw Indoji ginra Mainawng, Nawngmun mare hte Makau grup yin mare hkan na mung mare masha ni rai nna, jawng ma kanu kawa ni gaw ma ni a jawng lung laika hpaji sharin ai lam ni hta hpang hkrat mat na hpe mung myit tsang nga ma ai lam chye lu ai re. Gasat gala majan a majaw hpyen koi yen hkawm nga ai mung shawa ni, kajawng kaja koi yen hkawm ra mat ai re majaw, n-gu malu masha hte kaga si mawa ni mung n lawm rai nna yak hkak hkrum nga ai re. Nkau gaw ni nawn ai jinghku nta hkan koi yen ai ni nga ai zawn, nkau gaw tinang shimlum dum ai nam maling hkan koi yen hkawm ai ni mung nga ai re hpe shi sawp hpraw mai shiga jaw da ai re. Sinna ginwang ginjaw laksan Lawt Awng mare kaw hpaw tawn da ai Lawt Awng Lahta Tsang jawng ma ni hpe ramma hte hkamja lam, kani nam hpam malu masha hte seng nna, jawng ma ni hpe chye ging chye da mai ai hpaji hkaw tsun hpawng lamang hpe July 17 ya shani galaw ai lam nga ai re. Hkaw tsun hpawng hta Sinna ginwang ginjaw hkamja du kawn Lahta Tsang jawng ma ni hpe du na aten na amyu mungdan a ningbaw ningla tai na jawng ma ramma ni gaw hkamja zet let ai, nam hpam lusha ni hte koi yen tsan gang nna lam shagu hta ning tawn ai jawng ma ramma ni byin tai sa wa lu na matu, hpaji jaw hkaw tsun ai re hpe chye lu ai re. Ramma hte hkamja lam nam hpam malu masha hte seng nna, hpaji jaw hkaw tsun lamang hpe Lawt Awng Lahta Tsang jawng gawknu kaw galaw ai rai nna, jawng ma hte jawng ma kanu kawa ni sa du madat hkam la sai lam, shi saw sinna shi shiga jaw da ai re. Sinpraw Dingdung ginwang ginjaw kata na Jahpui hpyen yen mung mare masha ni hpe, July shata 13 ya shani ginjaw lakawn lanawn, IRRC salang ni kaw na sa du kawan katsan karum ntum jaw ai lam galaw ai re. Jahpui hpyen yen ni gaw lai wa sai May shata 31 ya shani, Hpung mai hka akajawng sha kaba wa ai majaw, nga shara dum nta hte hpun nba, di mala arung arai ni yawng sum mat ai rai nna, tsin-yam hkrum sha ai kanu kawa ni hpang de IRRC komiti salang, Sara Kaba Htawng Ga Yaw Sau hte komiti salang ni ginjaw amyu shayi komiti ni wa du kawan nna ra ai lam ni hpe karum ntum jaw ai lam galaw la lu sai re. Hka hpyen tsin-yam hkrum sha ai htinggaw yawng gaw 173 rai nna, ya na zawn wa du kawan katsan ai lam hta, Sara Kaba Htawng Ga Yaw Sau kaw na mung, n-gun jaw mungga jaw ai lam galaw ai rai nna, jawng ma ni a hpaji lam hte seng nna mung, tsun sang lang n-gun jaw ai lam ni galaw sai re hpe chye lu ai re. Shiga ni hpe hti shana tang madun yang ngu sai, Laiza TV hpe yu n-gun jaw nga ai mungchying mungshawa ni yawng, ngwi pyaw hkam kaja nga myit ga.